Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile job card laga opor te nubuja khan karne aru najana khan karne ekta duita koi dibo. Kile koile toh job card beneficiary khan kunba toh hoile niju la account toh active ase na nai, kineka check kuribo job card te, etu laga ekta. Aru ekta toh hoile online te job card toh kineka download kuribo, mane niju laga ID toh kineka janibo aru kineka download kuribo etu job card toh. Kile koile ketiaba job card number bi important hoi jai, eneka beneficiary khan koi thake. Aru etu he nohoi kena job card te etia next installment nohole ba next payment pabole moi la account toh active ase na nai job card te, aru kuntu wala te active ase, etu kina janibo, etu la opor te beneficiary khan kunba para hota baji kuri thaka karne etu toh important ase koina banai dia laga ase. Kunba toh niju laga job card ID etu bi najani kena ase, aru kunba toh hoile account toh active ase na nai, kineka pabole laga next te kina ase, etu hota baji karne etu banai na ase. Ek logot sabo. Yate toh hoile first te moikhan Google te NREGA job card koina type kuribo. Ena type kura piche te search kuribo. Ena search kurise koile niche te panchayat koina dikhai dibo. Etu panchayat ke click kuribo. Etu panchayat ke click kurise koile next interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile panchayat niche te data entry aro generate reports koina ase. Generate reports ke click kuribo. Etu ke click kurise koile all state yate interface ena dikhai dibo. Pura list kurina ase state, aro tate Nagaland state ke choose kurina etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile reports koina, aro tate state thakibo, financial year thakibo, district thakibo, block thakibo, panchayat thakibo. Tate sob click kurina choose kuribo lage. Aro tate toh hoile last te toh hoile panchayat ke click kuribo. Ena kurina panchayat toh hoile bosti ase, etu choose kuribo. Ena kurina proceed ke click kuribo. Proceed ke click kurise koile next interface ena aro dikhai dibo, R1 job card registration koina. Aro etu niche te serial number 6 tak ase. Tate toh hoile serial number 4 te blue color para highlight kurina thaka etu job card employment register, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka job card list ena dikhai dibo. Etu toh hoile beneficiary khan la list ase. Tate toh hoile toh first column te serial number ase, second te toh hoile job card number ase, aro third column te hoile name ase. Etu toh hoile job card number, etu toh job card application or job card ID etu la ase. Apni la naam jaga te etu ID pabo, etu toh hoile apni laga job card ID ase, aro job card application ID bi kobo, job card number bi kobo. Etu karne apni la naam jaga te click kuribo, etu job card number ke click kuribo. Ena kurise koile toh apni laga profile aro job card toh dikhai dibo. Etu karne job card number ke click kuribo. Juntu apni laga naam ase, etu jaga te job card number thakibo, etu ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo. Profile bi kobo aro job card details ase yate. Job card number thakibo, family ID thakibo, apni laga naam thakibo, beneficiary laga name, father name thakibo, category thakibo, date of registration thakibo, aro tate toh hoile address thakibo, village, panchayat, block, district, aro tate toh hoile sob apni laga detail toh thakibo, aro niche te, niche wala box te toh hoile name of applicant thakibo, aro gender thakibo, age thakibo, tate toh hoile bank, apni laga bank kuntu wala te apni toh yate active ase. Kotha kotha State Bank of India thakibo, India Post Payment Bank thakibo, Punjab Bank thakibo, Union Bank thakibo, alag alag bank thakibo. Hoile bi yate toh hoile Nagaland State Cooperative Bank ase. Eneka alag alag bank te alag alag DBT link thakibo. Etu hisab te yate juntu DBT link ase, tate poisa ahibole ase. Etu karne yate ekjon beneficiary laga check kura time te Nagaland State Cooperative Bank yate active ase. Aro etu toh hoile apni laga next payment job card laga toh hoile DBT link etu bank account te ahi jabo. Kunba toh apni laga bank account toh active ase na ki na check kuribo, aro link ase na nai, nohole kuntu wala bank tu ami job card te etu link kurina ase, nohole apply kurina ase, aro seeded kurina ase. Eneka status tu kina janibo, hota baji kuri thaka karne etu banai dia laga ase. Aro ekta toh hoile job card laga ID tu ki ase, application ID tu, job card number tu ki ase, etu differentiate bi etu najani kena thakishe kunba beneficiary para toh application ID bi kobo pare aro job card number bi kobo pare. Juntu etu job card number tu apuni laga naam te thakise koile etu ke click kurina nichu la sabo pare. Nohoile any job card number ase koile serial number 1, 2, 3 ke eni click kurise koile nohobo. Etu bi apni khan ke koi di ase. Aro etu toh hoile bishi jun toh job card laga knowledge bi nai, ki toh job card ase, kunba toh poisa pai thake, hoile bi application ID toh najane, aro job card number najane, bank toh kuntu ki link kurina ase najane, ena koi thaka karne poila la video te bi banai na thakibo, kunba jana khan toh tate jani thakibo, hoile bi aji toh hoile toh notun khan beneficiary khan hota baji kuri thaka karne application ID tu ki ase aro job card number tu ki ase, ami laga kuntu wala account tu job card te active ase, etu kina sabo, ena nichu laga job card number aro account number tu kina dikhibo paribo koi thaka karne banai dia ase. Najani kena thaka kunba notun khan toh olop idea pai thakibo koina akha ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aji karne imani, for more update sai thakibi Tanaka Tech.